Karbi Anglong X Autonomous Council Pukitok Rongalong EPHLC Asong Penchok Chi Pukachisong Kipadupon Kidamtang ni Paing Koirapo Busika Chiklo Bukajan Constituency along EPHLC Asong Atumpen Karbi Anglong Autonomous Council Puadim Non-Ki Karbi Anglong X Autonomous Council Pukitok Rongabangke Chok Chi Pukachisong Amay Kidengpon Laswalong Ongdung EPHLC Asong Japuatum Chitong Dunsi Khayalam Ingsir Nipen Rat Atheng no Ningje Ponrinti Tangti Ang Tonalam Kapachini Dagji Apan Birtang Tonpen Lang Iksinang News Report Public TV Karbi Anglong Da kasi song nilitum EPHLC pen kasi song ke deng pona theke nitum a program ke abinong ke non khetia por ke nitum claim klepulo lama si nilitum munit bang unangi puda pupedet lo seta alam bang arjen lo ilitum a district pen autonomous po alam thia bang ke predet lo government tu la BJP tu ka pre ke klang dak ke la Parliamentary Constituency ka salam along. Delimitation Commission atum. Election Commission pen. Alang tum allo pinchong lo pen notification pidet lo. Amad hala. Dipu ST Karbi Anglong Autonomous District po bangke. Dipu ST po an puchot lo. Parliamentary Constituency puchot lo. Ang bonghala Autonomous Karbi Anglong Autonomous District po bang pupedet lo. Tarmane itum bhan Autonomous District autonomy bang ke predet lo. Autonomy ka pre pulate lake BJ 6 schedule si ka pre lo la bang. Athema 6 schedule pensi autonomy itum manang pike. Lasi nil itum lake opposed lo. Nitum bhan autonomy power bang ke 6 schedule ra teng pen nang pi bom nang gila. Pedo bom nang gila hello nitu non ka demand ke la main ke la hello. Anpar ke si eken nitum kroikre lo UCC dan nitum kroikre la pen nitum bhan autonomous state abang nang pibek nang ji la hello nitum rajana la pon song pon na je song bon thui lang non ke ke claim apor po ma si hadi nilitum po an pe thi oeder lo jala ke khetia ke claim apor ke tang pen August 15 api pusi nitum polo August 15 api pen nitum ko je song thule Kipugang tung la hello je itum bhan autonomous pua a power jong si pawedet te hedi 6 schedule pen ke itum bhan Karbi Anglong adet su pusi itum manang kimpilo gedi 6 schedule pen la pen ke di mahasau adet asu pusi nang kimpilo matidi non ke halabang so adet pirurai pu itum adet avedet pu la hello Lasi itum adet ke dobek nang ji pura itum kaddo kowe inglong arat ke do anatu adivasi ke do anatu lapen khilonjia ohomia ke do anatu lake itum che song nang po busi neli kado itum hanta choning rilo udoyi neli tum pini ke memorandum summit me arnisi hamrenta memorandum summit me derlo pena bangsi memorandum ta submit for di pudoji nilitum pena demonstration labangso demonstration lapen hadaksi nilum president of India pan itu memorandum lu